Шупашкарта чрезвычайлӑ лару-тӑру тытӑмӗнче тӑрӑшакансен вӗренӗвӗ иртрӗ. Вӗсен граждан урамӗнчи нумай хутлӑ ҫуртра тухнӑ пушара тӗп тумалла пулчӗ. Ҫӑлавҫӑсен ӑсталӑхне пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те сӑнарӗ. Телее, ку чӑн пушар мар. Апла пулин те ҫӑлавҫӑсем яланхилле вӑр-вар. Вут хыпса илнӗ ҫӗре хӗрлӗ автанпа кӗрешекенсем туххӑмрах ҫитрӗҫ. Ҫуртра пушар сигнализацийӗ ӗҫлесе кайнӑ, лифтсем чарӑнса ларнӑ. Ҫавӑнпа та вуннӑмӗш хута ҫӑлавҫӑсен картлашка тӑрӑх ҫуранах хӑпарма тиврӗ. Тӗтӗм ӑшне путнӑ ҫуртран инкеке лекнисене ятарлӑ маска тӑхӑнтартса илсе тухаҫҫӗ. Пилӗк ҫын хӑйсем тӗллӗн пушар хваттерсенчен тухайман. Вӗсене тӗтӗмре пулӑшакан звеносем ӗнтӗ вут-ҫулӑмран кӑларчӗҫ. Ҫак вӗренӳре пурӗ пирӗн тӑхӑр пушар машини тата 36 ҫын пушар службинчен ҫынсем хутшӑнчӗҫ. Ҫавӑн пекех хулари пурнӑҫ йӗркелесе тӑракан службисем хутшӑнчӗҫ. Пушар хуралӗнче ӗҫлекенсем хӑйсен умӗнче лартнӑ ыйтусене йӑлтах пурнӑҫларӗҫ. Нумай хутлӑ ҫуртра ҫулӑм ҫиҫӗмле хӑвӑртлӑхпа аталанса сарӑлать. Кун пек чухне кашни ҫеккунчӗ шутра. Ҫавӑнпа пушара лӑплантарма тӗрлӗ техника кирлӗ. Пурӗ тивсе илнӗ вута тӗп тума ҫӑлавҫӑсене пӗр сехет кирлӗ пулчӗ. Сӑмах май, кун пек вӗренӳсем час-часах иртеҫҫӗ. Вӗсен тӗп тӗллевӗ ҫӑлав службисем ӑнсӑртран тухнӑ инкеке хирӗҫ тӑрассине, еплерех хатӗррине хак парасси. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Дарья Петрова, Михаил Солин.